Ani bahok si Belai ha. Kaganang Takhok tebo song norok nai ne Baijadi sinti basa khoroksa Abanya mungoi sini jotoni nini ani jotoni no Chubachu nangoi tongo. Bo thangnai 2-3 mas romone thuyama kalaijak bini yakung yak joton choliya habam bagoi norok jotoni Chubachu nangoi tongo sini Takhok Abanya hori jomatiya bupa tei thanjak buma bupa kebo kari bini bupa ni mung hangke oboti na jomatiya tai bini kami hingga tei sakofu kami post office hingka hingkai tei do police station bo tei do tai gumoti hangkorni o Takhok Abanya hori jomatiya o Takhok belai jingjal kasajak bono subano songoi tongoi Takhok boho kaganang norong sung joton koijago sini kok 24 ni bisingtui norok chubano songoi tongnai rok bini account details sung nongni screen no bwskango rijak nai sini screen no tai norok thangnai sala bo kwbangma borok no kubuni borok no chubama haikhe laisa hai mokol ni borok no chubama haikhe Takhok Abanya hori jomatiya no chubakhe belai chanai tai sini kok 24 ni bisingtui sungo norok no koi hojago sini Takhok Abanya hori jomatiya no chubana bagui hambai tai boni kok di tabo sung bini video nuguri nongno nainai Baijadi kisa. Ani bahok si Belai ha. Mai Sakhamya ti ya thuya go si pangma tongba nuksia sahaja faro bajawari. Tei bisabtu bikri Lazon bikri jasya Wama fasa sikri ani amake karanang thipalya ha baba gulen nungui bai buri uthar jak palya ha ani kya sahaja roba jagradi Doctor uthamaliya athoya go si pong kamba tongja si mai bisa malia tibu malia boki aku saka kumang tungsi mau faro kerja ni terasi ko yang ko thui pela watang ke karena ge itu kelas Nepal malia kira rang roke wang thang sinai rang liya kang haga sema thui sinai anu kisah sahaja roba jagradi ananda hai kerama sebangsi age din hajar rok khaisa jag bufang rok mara jag tagamung se khaimaliya thoya go sema tongja sigi marung go bahani buisasa seniga phaja basi saima tongsi anu kisah sahaja roba jadi Jawa Zomimung kerja ni